Eishomero erya Kabuba Primary School eririkushangwa omu gomborora ya Kyizooba omuri Bushenyi District n'eishomero erya gavumenti kwonka ryosire nirikora kubi beitu omu myaka ebiri ehweire ritandikire kukora gye. Tushaziremu kugira ngu tukore fundraising ey'ebiro 29 by'Okwamukaaga kugira ngu naitwe twongyerere aha buyambi obu gavumenti etuhaire kureeta ekizimbe eki omu ishomero tubaase kuraizinga esente ezirikwingana miriyoni 24 tureete amashanyarazi omu ishomero eri tukatunguura eby'obwegyese. Tuteera enduuru omu gavumenti turikuteera enduuru ngu batuhe amashanyarazi nangwa n'ebyaro ebyetoreire kwonka tutaire enduuru twaraba tihaine baratugarukiremu okashanga nangwa niturabira omu beebembezi baitu ba MPs baitu ba chairpersons baitu ba LCC n'abaatu kwonka tutategyereize na hati tukagira ngu amashanyarazi. Ekizibu ekyo kiretsire eishomero ryaitu n'obu ririkugyezaho kukora gye kwonka rigarukire enyima tiri nk'amashomero agandi. N'okwikiriza kuhango kugira ngu amashanyarazi gaheza kutaho omu ishomero ryaitu, Kabuba neeruga aha level ei eriho neeza aha rindi. Abaana baitu boosire nibashomera aha butadoba, nibabaimutsya kare omu kasheeshe tibaineho ky'okuhwezesa, ekiro nikyo kimwe bahemba obutaara. Abarikwebembera eishomero eri baine amatsiko maingi ngu baatunga amashanyarazi nibabaasa kukora gye okusinga oku batwire nibakora. Twatunga amashanyarazi aha mwanya ogu n'ebintu bingi ebi turikuganyirwamu. Eky'okubanza n'okufotokopinga za homuwaka za daily nikitwanguhira abaana bagyenda na fotokopi homuwaka kandi bazikora omu kasheeshe baija bazikozire kyongyera aha kushoma n'okuhandiika kwabo. Amakuru aga gashakwa Onesmus Ndyanabo omuri Kyizooba.